Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Ketiga, terima kasih. Alhamdulillah wa syukurillah, kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih ngicanin pelungguh pelinggih tetiang berbagai macam anugerah pemberian perbeng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jok dirin tiang pelungguh pelinggih, sehingga ndeqman bau isiq tebayah isiq ajin napi pun amal ibadah pelungguh pelinggih tetiang, isiq tengin bayah nikmat Allah saq icanin tiang bareng pelungguh pelinggih. Namun tiang bareng pelungguh sebagai abdi Allah, sebagai hamba Allah dituntut oleh syariat agamante tiang bareng pelungguh pelinggih selalu dan selalu mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Nikalah isiq teperintah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala agar pelungguh pelinggih dalam mendapatkan musibah juga alhamdulillah rabbil alamin. Sengaq nike merupakan ketentuan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kedua kali, selawat teriring salam terhadap tauladan tiang bareng pelungguh pelinggih, Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lewat ucapan beriuk-riuk, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahanlah tiang bareng pelungguh pelinggih termasuk golongan umat yang sejati, termasuk golongan umat yang berhak dan pantas diberikan syafaat kelak pada hari kiamat oleh Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila nike silaq tenunas syafaat julu, adeq tiang termasuk dengan bareng pelungguh mauq syafaat. Buktikan rasa cinta jok Nabi sampun berut ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kedua, mangkin nunas syafaat kepada baca Ummul Kitab untuk diri tiang pelungguh pelinggih jok Nabi. Nabi ndeq nejaq timaq ndeq bacaan Fatihah masih jaq jari isi surga. Bacaan Fatihah masih jaq isi surga. Ite saq perlu jok Nabi, saq berkehendak nunas syafaat, adeq tiang bareng pelungguh pelinggih teican syafaatne kelak. Untuk nike silaq tebaca Ummul Kitab julu lewat ucapan ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Syai'un lillah, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Si kedua kali, aneng leq seluruh guru-guru tiang pelungguh pelinggih, juga dia juga termasuk orang yang Allah izinkan nanti menyafaat para murid-muridnya. Murid yang sejati, guru yang sejati, murid yang tidak pernah suuzon jok gurunya, dan guru tidak pernah suuzon jok muridnya. Apabila nikelah tiang bareng pelungguh pelinggih, mudah-mudahan silaq dengan hati yang setulus-tulusnya, dengan hati yang seikhlas-ikhlasnya, kepada baca Fatihah untuk guru-guru tiang pelungguh pelinggih, mudah-mudahan dia akan memberikan pelungguh pelinggih tiang syafaat kelak pada hari kiamat dengan ucapan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Si ketelu kali, aneng leq inaq amaqte, papuq baloqte, semeton jarite, bije jarite saq sampun araq leq alam si keempat juga, si teparan aran alam kubur, alam barzah. Ya Allah, alam yang paling menentu, alam yang paling tepat leq derike. Lamunlah derike taoq pelungguh pelinggih bahagia, seneng, jari ures langan leq derike malik jari sanget seneng. Ures dan langan leq derike seneng, berangkat menuju mahsyar sanget seneng, dateng leq padang mahsyar sanget seneng, bertemu dengan Allah sanget seneng, berangkat menuju surga Allah sanget seneng, tame leq dalem surga Allah lebih seneng malik teican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah nike, mudah-mudahanlah seluruh keluarga pelungguh pelinggih tiang, siq sampun araq leq alam kubur, araq leq alam barzakh, niki wali murid, wali murid sekedar ketiq atong, atongan anakne nasi, sekedar ketiq atongan anakne kepeng, sekedar ketiq atongan anak jaje, maraq perase tiang ndeqne jaq tao mati. Ndeq tao mati siq anggep diriq nike. Saq pade tulak berari ngebut. Lamun dalem pondok pesantren, lamun pertame adengan siq bemotor. Ndaq ngejos-ngejos lalo. Wong sedaq tiang rumbuk. Boq lamperne, montor toplokne, lamun tuan leq dalem pondok lingkaran penyengker, taat beradab kanan. Adeq-adeq kudu montor, adeq-adeq kudu ndeq ngejos-ngejos. Ya, tabarakallah. Mele tejari anak tejari dengan soleh. Jari dengan solehah, lebih te sendiri sebagai inaq, bagi amaq. Dia balik pengajian. Mare tesiliq anak te. Anakne teperintah sembahyang, lalu tetegur siq ustazne, mauq tepelekan, dateng inaq amaqne ngerong-rongan. Ah, nyakit tejari pimpinan mangkin, ya. Mele talur, mele ape jaq melene. Kadang mangkin kakak Jawa, kakak Kada, leq pondok mele talur, beruq seneng amaqne. Mun telarang, anakne ndeqne sembahyang, ndeqne ngaji, tindoq, bares, ye ada di sakit, bapaq dengan sembahyang, bapaq dengan ngaji, baru bapaq dengan mangan, ye paling julu. Ye paling sehat, paling julu mangan endah. Ye tetegur laun disiliq, ngelapor jok inaq, dateng inaq amaq. Yang ie suruq nine kenaq, anu tejari siq kanak-kanak semangat nike. Mele tejari dengan soleh. Nah, mawinan nikelah, mudah-mudahanlah, papuq balo inaq amaq semeton jari tiang pelungguh pelinggih, siq pade araq leq alam kubur, jadi kebetulan ite mauq musibah juga pada saat-saat mangkin niki, karena Ketapang nike saq, napi aranne, lamper, ape aranne, dinding trotoar aranne. Kemudian pula lamper kerontong. Nggih. Nggih. Tumben kanak nike ndeq bebadak sugul nike. Mule selampaq termasuk kanak luar biase lah ie nike. Akhlakne, sopan santunne, ie tetep nyantuq leq betis tiang bilang malem. Tumben jelo siq niki nike, ndeq kelem siq nike, ndeq naraq dateng jok tiang belo azan fajri mbe ye tiang. Ye pedem, ode, ade, wah tiang. Araq jari ling doang sebenarne niki. Padahal 40 hari sebelumnya sudah sakratul maut. Nggih. Nike lemaq-lemaq dit ie sugul jaq no kuliah ne tumben ne bebadaq pependaq. Nike tejangkong siq baturne sale napi aran kanak Serumbung, ndeq bebadaq masih saq Serumbung nike. Nah, mawinan nikelah. Mudah-mudahanlah ie termasuk ie nyangke sugulane hadis siq anak tiang niki, Tuan Guru Haji Lalu Abdul Manaf, waktu nike saq kene, "Man jaa ajaluhu wa huwa yatlubul ilma." Napi aranne, sai-sai menghembuskan napas yang terakhir, ia sedang menuntut ilmu, laqiyallahu yaumal qiyamah. Akan dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat nanti, dia akan bertemu dengan Allah. Ma bainahu wa bainan nabiyyin illa darajatan nubuwah. Dengan saq ngaji nike, ndeq araq bedene di antara nabi, kecuali Allah berikan dia sama derajatnya dengan derajat nabi. Tapi ada mungkin kalau tiang romboq di derike, araq kata ikhlas. Keikhlasan guru taoq nike. Dan kata mati maraq nike, lamun guru ndeq ikhlas, ndeq mauq derajat nabi. Guru itu adalah segala-galanya. Kan al ulama warasatul anbiya, bahasa Nabi. Guru-guru sedunia no pewaris kuno, keluarga kuno. Guru te bejigar, toplok dam, te pelot. Oh, sedih. Roh nite Abu Jahal. Anehnya, lelah dengan ajar akhlak mangkin niki. Karena mangkin. Mulai sekali diketok, seumur hidup inget. Ongkat dia kena inget. Mangkin je. Malah dia darah, putih dengar ongkat. Mari dan ikelah, mudah-mudahanlah menjadi peringatan bagi yang masih hidup ni, bagi tiang pelungguh pelinggih. Bilaina sakroni leq deriki dateng becerite jok tiang, yang ngimpi di dalem ngimpine lain, teman-teman tonton ni di dalem kubur ni, leq saq mate no. Laguq ndeq mele kalah berdebat. Tu nike sedang ditanya oleh Mungkar dan Nakir. Nike malaikat nike side di dalem Quran kena alaiha malaikatun ghilaz syidad la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sekeras apapun Haji Muzahar ni di dunia ni, ndeq sekeras malaikat saq araq di dalem kubur nike. Lamun di kubur nike, tabarakallah, kerasne luar biase, Bu. Penentengne malaikat nike tejaq tele ie nyale, sekedar ie doang. Penentengne tele ite terbakar ite siq ukuran panasne. Mawinan nikelah mudah-mudahanlah seluruh keluarga saq araq di alam barzah, tiang bareng pelungguh pelinggih juga tidak punya ibu dan tidak punya bapak. Umine juga ndeqne bedoe inaq, ndeq bedoe amaq, maraq nike siq pelungguh pelinggih juga sang maraq tiang juga masih. Mudah-mudahan seluruh keluarga yang telah berbaring di alam barzah, di alam kubur, mudah-mudahan Allah icanin di tempat yang seindah-indahnya, di tempat yang senikmat-nikmatnya, menikmati alam kubur nike dengan araqne pelungguh pelinggih saq lekaq dalam belajar ilmu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siq terakhir, mudah-mudahanlah pelungguh pelinggih tiang selalu dalam bimbingan Allah, dalam lindungan Allah. Sehat walafiat, seger dan bugar, panjang umur, murah rezeki. Nggih, teican isiq Deside Allah, umur te adeqne berkah, rezeki te adeqne berkah, bije jari te adeqne berkah, keluarga te adeqne berkah. Jadi tetangga pun adeqne berkah, masyarakat mudah-mudahan ican berkah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat ucapan Al-Fatihah. Rahim. Bapak-bapak tiang, umi-umi tiang, inaq-inaq tiang, sami jamaah pengajian. Alhamdulillah, kepire kali ne mangkin niki? Telu nggih. Ketelu kali lungguh pelinggih mauq dejerminan hasil langan leq jerih payah pelungguh pelinggih sendiri, masjid niki mudah-mudahan eraq ie gen berhak ni jari kapal pelungguh pelinggih leq hari kiamat. Sai jaq nyugulan kepeng, mohon maaf, Nggih, saq berembe kepeng, saq 50.000, saq 100.000, saq 50.000, sampai saq 1.000, berhak pelungguh lakin, taek niki, laguq saq 1.000 jaq mudian. Mudian, taek saq 1.000 jaq tu. Nggih. Imbang jadi bau kan? Imbang jadi turut taek. Nggih. Masya Allah. Pas keluiq ke kapal niki segera tiang luar yang jadi isi niki side pade side dah. Jangan, jangan berhak elaq niki jangan terpanggil isi Baitullah Ka'bah niki kena wahai seluruh Baitullah siaran di dunia, mai pada belayar, pada melancar menuju Allah, kuante leq tini mai pada dateng. Ie Ka'bah nike terus niki muter, mulai bergerak, mulai idup mesin. Niki pete pelungguh pelinggih, kali Kebon Jurang taunne, betul lagi keselin leq Pengempel no. Leq Murino. Nah, tegoloq juluq nike pegitan kan, goloq juluq, tinggal pegitan. Nah, mawinan nike lah, alhamdulillah wa syukrillah. Pokokne napi saq tamaq damal jok niki, tereng. Ruan napi niki jaq jari saksi doang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike, di dalem kitab niki tiang bace, wa batnuhu, tiante. Tiang niki adalah ibarat laut. Ibarat laut tiang niki nini cukup, nini penoq. Ndeq nini penoq sareng tiang. Nggih. Al-ma'idatu baitud da wal himyatu ra'sud dawa, base Nabi. Perut itu adalah rumah penyakit, menjaga makanan menjadi pokok dari segala obat-obatnya. Laguq tiang lain dari yang lain, lamun tiang. Lamun nak maiq leq biwih tiang, nah, leq tiang. Leq tiang wah ini. Napi jaq kakenan lamun maiq side kaken, pasti wah nyalaq wah tiang balik, jaq tiang behon. Nggih. Asal maiq kan, tao tiang pecul, tiang kakenan napi. Mare wah side, nu minah. Ingetan wah nike. Bare saq nyalaq wah terus. Ye, diriq tiang. Lamun kurang maiq, side kaken, ya, ya. Nggih, kurang maiq, wah. Ndeq jari penyakit. Lamun maiq napi jaq saq maiq side kaken, leq biwih tiang, leq tiang-tiang, wah, ndeq cocok kali tiang nike. Masya Allah. Nah, niki, fala yadkhulu batnahu haraman. Batur-batur, para manusie, dendeq bae gamaq tame dalem tiang ne saq teparan aran barang napi? Barang haram. Sengaq barang haram jaq tame jok dalem tiang niki juga termasuk jane berjalan leq tujuh keturunan. Tekirang nginem berem, maka jemaah anakte jaq jari penginem berem, bainte jaq jari penginem berem, cicite terus sampai turun pituq keturunan anakne. Saq teparan aran barang, lalu masih ite jaq jari maling. Ite jari maling mangkin. Nggih, misalne, jemaah anakte mesti maraq bapaqne. Bahkan Nabi base lamun amaqne sekali memaling, anakne jemaah 100 kali. Nah, jari maling. Nah, nike pesuruq tejaga kekelorante base Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade jagaq bagus-bagus, adeq ndaq bae tame barang saq rusep-rusep, ndaq bae tame barang saq kotor-kotor. Artine, saq ndeqne jaq sedaq, jaq sedaq pegawean amal ibadahte jok Deside Allah. Lamun mbe-mbe taatte jok Allah Taala, laguq kakenan-kakenan, kekeloran-kekeloran nike dasar ndeqne putih bagus, maka ibadah no pun ndeqne terimaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah tiang bareng pelungguh pelinggih. Ie termasuk aran diri zahirte nike. Wajib tetaoq diri zahirte maraq basen Al-Baqurullah Tuan Guru Bahar no. Lamun te wajib kenal naoq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka diri zahirte pun wajib tekenal. Araq sopoq kitab Bahkan kitab almarhum Samad ini, ye baitne leq makam Kedaro, baitane tiang leq makam Kedaro, aranne kitab nike, kitab Bayanus Sibyan. Napi aranne? Bayanus Sibyan. Niki kitab dengan tegian-tegian doang nike. Kitab kance dengan, kitab dengan toaq laeq doang nike. Nike lapas Allah dan lapas Muhammad. Lapas Nabi, lapas Allah, dan lapas Muhammad. Jarine jari empat doang. Leq selembar kitab nike kene betulis aranne kitab nike Bayanus Sibyan. Ditaraq kitab nike betulis isiq daun lontar. Di tiang doang kitab-kitab nike. Leq nike kata Allah dan kata Muhammad. Tutuq kata Allah dan kata Muhammad nike leq paling bawaq susunanne leq dalem kitab nike sampai kudrat, iradat, ilmu, hai, Nabi. Pertama, lapas Allah dan lapas Muhammad. Lamun sino tiang cerita pelinggih, lapas Allah jari telu. Lapas Allah dan lapas akal. Lapas Allah dan lapas Nabi. Lapas ane kena niki saq Allah dan Akbar, jaga keloran bagus, bah. Ndeq pade kelor barang ha. Ndeq kelor barang subhat. Lamun dengan toaq pade laeq barang subhat nike kenangu. Sisuq. Sisuq, sisuq luman niki lah, sisuq kan. Mulai tiang ja, lamun musim ngaruh, kawe masih peteng, tiang sugul pun sisuq. Ade tetaoq masih barang subhat. Ya, ie termasuk ie hidup due taoq. Ie teparan hayyun fid darain, Bapak Ibu. Leq dalem, leq laut, leq dalem tanaq idup, leq dalem aiq juga idup. Lamun ade pondok taoqne misalne dah kalau bertahun-tahunan leq teman dengan ngaruh, tetep idup. Lamun nongaq entane atas adang biwih neno lah no. Sisuq nike. Ndeq mate wah nike. Sanget sering tenaq laeq tiang kan jari gutun bangket tiang. Nggih. Jari dengan geboh mako, geboh jagung, gawe tiang laeq masih tiang leq mal mondok nike bahkan bait jupaq lalo mangan siq pegawean bangket baraq nike. Nggih, lamun tekene siq tetambah ie sisuq nike nongaq anang atas. Lamun kalep anang bawaq, ie mate wah nike. Nike ie pun barang aran, ie pun jari barang subhat. Enggaq ie idup leq due tempat. Laguq lah, kalau maiq gati sisuq nike, nggih. Ada ie gawe tiang laeq. Demen tiang totok tongkongne leq nike julu. Siq ladit, siq totos-totos. Terus lepaq ie. Nggih, terus lepaq, besuq julu terus lepaq, terus tukit. Ya Allah, begoreng, pergi malik. Oh, nenek ya. Tiang ceket meriap tiang ite. Laki laki arwah, tiang cerita nangis, gambaran burung tiang muni. Sampai peken taun, anene jauq, poton ketujur. Poton antap, antap nike, tantale bangket nike. Yang dot de bale, mongkaq, sekenian dateng, wah, nyindir, wah, nasi jana, tinggal jaq kelor doang. Manuk tiang periapan diri. Apa yang lindung tiang meriap. Ceket wah tiang maq dengan nine meriap. No, jangan dia burung, jangan ni. Nggih. Dia nuaq repot-repot kena dateng dalam peken tinggal jangan ngelor doang nama nike. Alhamdulillah wa syukurillah. Nah, leq nike lamun leq waktu nike tiang cerita pelinggih, kalimah Allah nike adalah jari pire? Jari telu kalimah Allah. Lamun mangkin niki lapas Allah dan lapas Muhammad. Lapas Muhammad. Lamun sapiran nike di antarane ampun bau jari telu nike, pertama adeq tame kata ahadiyah, adeq bau tame kata wahdah, adeq tame bau kata wahidiyah. Wahidiyah. Pertama sifat ilmu. Saq lamun tiang indang-indang, Bapak Ibu nggih. Ilmu nikilah segala-galanya. Nah, kade petu sembahyang mangkin laguq ndeq uah nuntut ilmu, ndeqne terima sembahyang de siq Allah Taala, Bapak-bapak. Ndeq terima. Nggih, ilmulah segala-galanya. Nabi kala, "Likulli syai'in thariq," kala Nabi. "Wa thariqul jannah al-ilmu." Seluruh sesuatu itu punya jalan. Kemele jalan jok Gerong araq langan riki, jalan jok Berbokong araq langan riki, jalan jok Kapok, Penujak, Batu Muli, araq dua jalan nike. Araq dua jalan de. Laguq lamun temele lekaq jok surge, base Nabi, tiada lain dan tiada bukan adalah belajar ilmu. Ndaraq balon apa, Bapak? Nggih. Belajar ilmu. Aduh, sini. Terus, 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 terus. Nggih. Keluar apa, Bapak-bapak ni kali ni? Ini dapat dari duit ni kaca. Side ibu-ibu. Nggih. Rugi side bapak-bapak. Mombong semasih hayat di kandung badan. Tiang jaq ie taoq tiang, taoq batur daq kance tiang kenal kance ie taoq batur kira nuntut ilmu tatkala meninggal dunia, ibu-ibu. Lamun wah lueq mauqne tuan guru dateng jok solatan ie, tandene dengan nike, umpamane ndeq uah nuntut ilmu ie. Mungkin araq anakne, mungkin araq baine, mungkin ie berkhidmat kepada tuan guru, maraq nike. Laguq lamun wah sandi satu tiang ni. Tiang lalo solat jenazah jok sopoq gubok dendeq, ke tiang cerite side. Nggih, dong parane side, muzahar pengaji kira cerite kan. Belum dia cerite anu, mbe tiang cerite. Untuk mentajallikan, meyakinkan sifat ilmu nike. Ampun tejangke jadi tukang cerite. Nabi itu tukang cerite, di Nabi side. Nggih, tiang becocokan kance saq tecerite side, ilmu no kan manike. Pan, tundang tiang solat jenazah, jam pire pemakaman? Biase jam 2. Lamun jam 2 ni jalan itu kupoh ke kidap te. Lamun kena jam 3, mauq temangan jua subuh. Tiang kaluyan tiang ndeq nyalat side. Sengaq kepentingan batur lah, no araq bae tetiba, araq dua ya tanding malam nike. Adeq saq pade mauq. No maksud tiang. Nggih, laguq sang tiang tu aja kita kena si batu, jadi ngombe tetawa kan. Ada dalam sekedar nyala doang, laguq dinding bae. Mele suruh langsung dikubur doang. Kembe dapet meno, sengaq tunah kepengna enjak nyelawatan 50. Dia langsung dikubur. Ngen tao potong, ngen beli 10, 10 rombetne julu. Baik, iya tiang kerendai side. Rombetne, rambut ni kepengna 50 duit dia. Rombetne, pun baik, sebulan 20, adikne 30. Ya Allah, maka saq buhulun lalo pedengane, mungkin kepeng 50, sekarang tu, selaku syukur kepeng. Ngeno ukuran. Ya Allah, maka saq, nah, tentu dateng tiang nike, limpe tebalen de, nike, dedekan sigit gede, tebalen tiang tu, sama ati, nggih. Lalu-lalu tiang, dina dengan rumah, dengan sama ati nike. Jadi, hidup mesaq-mesaq, wah, ndaraq kasih malu. Nabi, ya Allah, ongkat sembiti, ongkat lantok, ongkat batik dengan cacak jangan. Ya Allah, sedangkan ni yang tetalep jam 2 dah tiang. Tiang dateng itu pas setengah 2. Tiang nak supir, jangan, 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 jangan. Saya ada hari macet, dia apa, tapi tempat kecil, mana dia kata, Allah Akbar. Berjalan. Balik, kawan. Nah, dia nunggu, ya. Dah boleh cerita tembok masjid, tembok itu dengan, lalu jangan. Sempi, gorok sempi. Hah, parah tadi. Sempi ni, perduaan ke dengan ni aja. Ya Allah, Akbar, duduk empat rakaat, empat kali takbir, dia berdoa. Deh. Dia harap baik dah kena. Yo, balik jadi udang. Yes. Lolos, astagfirullah. Niki Tande dengan rugi. Ye sugih dengan nike. Ye sugih. Laguq ndeq terunguq jenazah. Baris goroq sempi. Baris mangan ngelor jenazah nike julu selesaian. Nggih, silaq. Sengaq ngoneq de saq maraq niki doang side. Jam 7 de ninggal dunie, mudah-mudahan ndaq lebih pade ninggal, nggih. Agung tiang foto era-era. Kali pire taun mele de? Nggih, era-era umi-umi nggih, inaq-inaq nggih. Nggih, wah. Tiang terutama sekali, maka tiang takut lalo mate, ya Allah. Neneq kaji kamaq tiang. Baru tiang ibadah man begitu, mate tiang nangis. Ngumbe jaq mate nike, ya Allah, maka kaji takut lalo. Nah, ngumbe nangis, side tangis, side pamane jelo doang. Cuma lemang kak inget ite. Nggih, kak inget ite kan. Masya Allah, tabarakallah. Lamun tadi bedoe anak soleh, dia bedoe anak solihah, rugi. Rugi. Sai senantiase bebase dengan rugi. Niki, Datuk Turmuzi, lamun dait kance tiang, nakan, kapok tiang side rugi, aku rugi, aku rugi, aku rugi, aku rugi. Napi ne rugi, Abah? Sekolahan de lantai lime. Taoq sekolahan de. Taoq de mesare, masya Allah. Taoq de melinggih, masya Allah. Napi de rugi, ndeq ku bedoe anak. Ndeq ku bedoe anak, base tiang, kirang Quran de tiang. Nggih. Rubi-rubi waktu saq wisuda umi niki side. Ye, tiang taoq ite keras, banyak saq toaq niki. Mbe side, mbe side, mbe side. Niki ye, Pak Jito. Subhanallah. Ini tinggal jam 2 ni. Di dalam kamar pribadi. Niki jaga jeneng utak. Subhanallah. Dua kali. Si plek-plek. Astaga. Nganjeng Kristian. Niki ya. Saling murah paling. Saling murah. Bukan tahu murah jaga dia. Seguntir, seguntir. Sugul tiang. Di mana serius doang tiang, ye lemes. Mulai ne malik nyemprak, tiang disemprak. Engkah dia nyemprak. Selain-lain dia terus. Dia tiang semprak, wah, satu, dua, tiga. Wah, mulai wah araq ilmu sejak tiang sugulan kah tao nyemprak. Ya Allah, maka sangat lalu dia. Mare nunggu dia mina serius, dia pun sepi, terus lemes pun. Lalu dia tu salam, salam baru. Ragu dia kata pelinggih, kata nanti ada kata tiang, tiang. Masya Allah, ngeno de bebase kene rugi. Silaq, ndeq teman bedoe bije soleh, bije solihah, bapak ibu, laguq masih hayat di kandung badan, side maraq niki tetep pade dateng, ya. Jemaq mbe jage taoq yaq muncul. Bain de keq, baloq de tekeq, ie gen muncul eraq gen jari dengan soleh. Berkat de saq girang pade jari dengan ngaji. Harep nike bahkan nike wajib bahkan akan terjadi maraq nike. Jemaq besilah. Pun mangkin apa-apa ke ojekan, oloqan, silaq lekaq bagi dengan ngaji. Ndeq dengar batur nike. Eraq. Mbe jage ye wajib jaq ican tebeng imbalan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bedoe keturunan leq bain tekeq, cucun tekeq, jaq muncul jari dengan tao surahan. Napi surat tiang saq mangkin, ie gen surahan eraq. Napi base batur kan, pantes tao nyurah bain ne, anu ne, lain ndeq wah besen ngaji. Ndeq wah Ndeq haji, kurang-kurang lelah ruan diriq, idap diriq, dan diriq sakit, nah, ndeq wah mele ndeq hadir. Nah, no, tone, tebeng ite imbalan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem kitab Bayanus Sibyan nike, Bapak Ibu, lap kalimah Allah dan kalimah Muhammad Pertama, tonut tama adalah empat malaikat. Pertama, malaikat Jibril. Kedua, malaikat Mika. Ketiga, malaikat Isra. Keempat, malaikat Isra. Bahkan dalam Bayanul Haq fi Ilmi Nur Allah, kitab tiga, itu rajanya Allah. Rajanya Allah. Malaikat empat iki ya jadi raja Desida. Ya jadi raja Desida Allah dan raja tiga. Tiga. Wajib terpercaya kan malaikat nika pun termasuk rukun iman. Rukun iman, Bapak Ibu. Lamun dia percaya nika, ndeq terima sembahyang te, ndeq terima ibadah te, isiq Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq bawaq kata Jibril nika, tama pertama kitabnya Allah. Pertama-tama Al-Qur'an. Dia susunan kalimat lafaz Allah. Alif nika zat, lam nu sifat, lam kedua asma, hu nu apa? Apa? Dengan asma kita dapat mengetahui sifat, dengan sifat kita dapat mengetahui az. Mungkin. Nggih, tetep mudi, dia mudi muni side. Nggih, mas maaf, dia pedas yang pakaian side niki. Nggih, badan dia ya agak, ya, alhamdulillah, makin mau dia bawa side kita ayat Quran. Mulai ya Allah. Tesuruh tiang operasi laguq lueq angkat dene operasi bapak, dene operasi tuan guru maraq nike. Alhamdulillah, tiang sisaq doang mate nike. Mun tiang lampaq jok bembe, de mudi jok tiang Quran, toloq tiang. Quran nike dah baik, mulai jaq total nangis, ya Allah. Kaji nunas rede, ya Allah, ya beri lalo dose maten kaji, ya Allah. Bukan kaji, ya Allah, maten kaji, jadi kaji mau kita ayat-ayat kaji, alhamdulillah, makin mau tiang kita ewa, mau sejam baca, lamun dedare di baru jadi panas. Nggih, ya Allah, maka nemen dan tiang. Nah, jadi tiga pertama, pertama Al-Qur'an. Al-Qur'an. Kedua, setelah Al-Qur'an, tambah kata Allah dan Muhammad nike adalah kitab Zabur. Kitab Nabi? Baru pertama sai malaikat Jibril. Malaikat sai? Jibril kan tugasnya jauq wahyu. Mangkin Nabi tugasnya, wah Nabi ndeq naraq. Ndeq naraq. Nabi ndeq naraq, sikit-sikit. Nabi tugasnya Jibril mangkin, ye saq beng tiang bareng pelungguh, saq teparan aran hidayah. Nabi aranne? Hidayah. Dengan saq ndeq ngaji, saq mule meriq Haji Muzhar, ndeq gaos ngaji leq ie ne, ngoneq-ngoneq, tebeng hidayah, dateng jari dengan ngaji. Ye aranne, ye jauqne siq Jibril, aranne hidayah. Hidayah. Lamun secara dengan tasawuf kan sampun tiang cerite pelinggih. Pertama, hidayah nike aranne hidayatus syu'ur, melalui rasa. Ndeq naraq dengan taoq rase. Ke, sai taoq rase? Ndeq naraq. Ndeq kene manis. Ndeq rase manis no. Ndeq naraq. Ndeq naraq. Ape kandoq de pernah? Bapak napi kandoq de? No, inaq Tuan Haji miaq Ares. Laguq lamun ie jaq miaq ape-ape periapne, siq maiqne ndeq taoq rasene. Siq maiqne laguq ndeq taoq rase. Ya, dengan secara dengan tasawuf, rasa itu tidak pernah dirasakan. Padahal dengan nuntut ilmu, lamun ndeq jari dengan nuntut ilmu, ndeq doang rasa ilmu nike. Ndeq doang rasa. Ndeq rugi te idup di dunie. Sembahyang dengan sembahyang due rakaat, side 100 rakaat, side sembahyang, laguq ndeq ilmuan sembahyang nike, ndeq terima isiq Deside. Due rakaat sembahyang de bagi pelungguh pelinggih saq Pada jari dengan belajar ilmu, 100 rakaat sembahyang dengan ndeq nuntut ilmu, masih teterimaan sembahyang dengan saq dua rakaat laguq nuntut ilmu. Nike harus segale napi, berhaji ke, umrah ke, lamun ndeq teilmuan segale ibadah nike, ndeq terimaq doang, milu-miluan doang. Kan sampun tiang cerite pelinggih, side naq gawe jari tuan guru. Idup ngucup. Aku sok meliset ngucup. Sok meliset ngucup. Side tebeng istimewa siq Allah Taala. Side termasuk jari wali. Tiang ndeq kebau jari wali sengaq lueq lalo dose tiang. Ya pun tiang sekat mau ngucup. Mare-mare Nabi deletne. Makam Ibrahim deletne taoq ngucup. Dengan ngucup di Hajar Aswad, ie makam Ibrahim deletne. Loh. Kembeq nike ie tande dengan ndeqne ilmuan ie. Lamun ilmuan semul bae negur segare ake, bangke Haji Muzahar ni ie ceritake kaifiat dengan umrah, kaifiat haji, kaifiat melontar, kaifiat segale-gale. Bahkan rahasiane pun ie becerite. Besegerah untuk dia jaq mau ngeno dulu. Mbok ie lah dateng Mekah mulai lah side naq gawe jari tuan guru lah. Lepas dia side ngucup, becerite kena ngucup nih, jangan lo. Peke dengan ini nanti ya. Malah jangan dia bertawaf. Makam Ibrahim yang mendatang tono, kira kenapa? Uni kan ngucup sederhana. Pedang, bareng dimulai, bareng dioleh. Nah, tuan, bodoh, api bukan, ni ngucup. Tahu deh, tak ada lihat dulu. Ndeq. Ini ya, dengan ngucup, Tuhan. Apa sebenarnya? Ya, makam Ibrahim. Taoq Nabi binjal-injal, sane taoq Nabi Ibrahim binjal-injal tembok Ka'bah laeq. No, ie dan angke kace sino. Taoq dengan saq ngucup, no, leq ujung Ka'bah dengan beliritan malah. Begulung anu, dan pada berampesan ie terus. Oh, kenangku ie. Bono. Nggih. Nah, jadi nike, nike dalam Bayan Sibyan nike. Nike wajib tiang, lamun tiang kita sembarang-barang nike, di dalam kitab-kitab dengan saq wali-wali Allah nike, pecat keletak di dalam surga. Pecat yakin di dalam hati dia. Coba, lapas empat nike lah kalimah Allah dan kalimah Muhammad. Pertama, cik, malaikat Jibril, malaikat Mika, malaikat Isra, malaikat Izra. Izrail nike ndeq jauq langan leq side tiang. Lamun Jibril jauq, Mikail jauq, Israfil jauq, lamun Izrail nike pencabut nyawe, ie tetep leq tiang. Mbe jari lekat tetep milu? Lekat ngaji, milu. Lamun lekat ngaji ngene, semakin bajang Izrail. Cemoh lah tutup balung. Ya Allah, neneq kaji selametan, panjang de kaji ne. Titian de seperono. Jaq bait roh dengan anu nike side. Lamun side tiang lueq langan lakoq roh te si Izrail leq cabut. Langan biwih ndeq temele, loang idung ndeq temele, langan leq pelupuk mate ndeq temele, langan leq semanget ndeq temele, langan leq ujung kungkuq ndeq temele, ujung kungkuq nain ndeq temele. Nike, lamun ndeqman te beng upah te siq Allah Taala ndeq temele sugul nyawe te. Lamun dengan luar agama Islam, dengan kafir, dengan Yahudi nike, ie ndeq bau tetawar-tawar, ini langan ndeq temot nyawe. Leq toaq ne. Berembe ke sakit ne toaq langan tejaq temot nyawe. Allahu Akbar. Sedangkan selangan beloang idung biwih kentok, pelupuk kedue mate, niki doang tabarakallah, sakitne saren dengan jangkutnya nyawe. Laguq maraq kerja sibru, ndeq bani Izrail nike, apalagi dengan saq ngaji. Jaq sembrono, jaq sok-sok. Harus matur bagus-bagus ojok Allah Taala, "Ya Rabbi, panjak de kaji ne soleh laloq, de kaji bani, di Sembarangan kaji lakon nyawana, rohna, ndeqna mele sugul. Napi siq kaji sugulan, ya Allah? Bahasa Allah Ta'ala, lalo surgan kualo. Tono taq oleh-olehna, di dalam surga saq teparan aran buaq apel. Buaq napi, Yumi? Napi tetulis apel nike, nike? Dua kalimah yang tetulis. Pertama kalimah nike kena ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Kedua kalimah nike betulis nike La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sila, pelungguh pada kadang-kadang zikir, kadu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lamun tatkala desaq jaq mau mesare, nike lamun tiang, insyaallah, tiang napi tebeng tiang siq dengan saq alim-alim nike amal-amalan, lalu tiang amalkan. Lalu mangkin, mohon maaf, saq pengaan tiang lalang sekelem dengan kopang, dengan mantang. Batur mantang lalang sekelem leketi, duk deriki. Yumi jangan tao tiang dengan mantang, tiang kena. Duk bilai seninaqne, anakne semame, mentoaqne kancene. Julu kelem darat, julu keleman. Dia, ya, dengan mantang-mantang, waktu dateng ke dia. Ya. Angkaq ie mbe terkenal tiang, tiang. Kayak mare-mare ne, HP ne julu kelitik ne anu. Pono setel, niki kan pelinggih, niki dok tiang kenal side. Tiang, tiang. Bilang, ndeq mele dengah pengajian serina siq pelinggih mangkin. Jaq tiang keti redaq ilmun pelinggih. Oh, nggih, silaq bae, tiang. Sok tiang ngendeng nunas maaf leq pelinggih, tiang nunas ndaq dewade bae, tiang. Ape jaq surah tiang nike silaq dendeq wah wade, endeq terimaq, terimaq, endeq dendeq laguq ndaq wade. Tiang nunas leq pelinggih, nggih, tiang keno. Lamun dewade, buktian lemaq ongkat tiang side saq wade. Nah, buktian sendirian buktian. Yang dia wade tercela misalnya, cara tiang tercela atau cara biwih tiang atau cara apa tu dia kanggo pada wade, buktian di jemaah tiang. Nggih, kembeq je buktian wah enggak ne wah tiang kata rezeki. Suara tiang nunas pelinggih, silaq dendeq wade. Ya wah ya tiang tebeng isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sampun tiang becerite, sang manusie wah siraq tiang, araq jaq paran tiang jadi tukang, jadi pelawak ngaji. Jadi tiang pelawak. Kenapa tidak? Lamun jadi pelawak akhirat kan? Yang kanggo dengan saq paran tiang jadi pelawak nike, laguq jadi dengan pelawak akhirat. Dendeq paran tiang pelawak bonyek-bonyek malik TV no. Nggih. Sehingga segala macam aturan ucapan tiang nike memang datengnya tangan lubuk hati. Nike tit asalne gin ketemu maraq nike, terobah sifatne, insyaallah. Terobah idapne, terobah perasaanne dengan nike. Nike dan entah luar biasane kalimah-kalimah sesugulan-sugulan tiang pelungguh pelinggih niki. Nah, mawinan nike lah, jadi nikilah basen ulama. Lamun leq Bayanus Tibyan maq nike basene, lamun leq Bayanul Haqqi ilmin nur Allah, kalimah lafaz Allah dan lafaz akbar, ceritaanne pelungguh berasal langan leq tasdik dan takrir. Napi tasdik, bapak-bapak? Tasdik nike ie araq leq dalem lubuk, leq dalem lubuk hati. Kan sampun tiang cerita pelinggih, hati napi? Hati jasmani. Hati jasmani, araq kena ruh ruhani, hati nurani. Niki, langan semula leq ragam cara tasdik nike, ie keluar dari dalam hati, yang bareng pelungguh, due isine nike tasdik nike. Satu kalimah asyhadu, dua kalimah makrifat. Pire isine? Kata tasdik nike, Bapak Ibu, due isine kata tasdik nike. Satu ucapan asyhadu alla ilaha illallah. kedua isinya adalah makrifatullah. Bakal masalah di sifat masalah nika taun kena makrifatul ma'bud qablal ibadah. Mengenal yang disembah dulu pelungguh pelinggih, mengenal Allah, baru tepada jadi dengan ibadah. Dendeq sok-sok ibadah, laguq ndeq tetaoq sai saq tesembah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama di lafaz Allah, sifat ilmu, sifat basar, dan sifat sama. Sifat api? Sifat il dan sifat bas dan sifat sam. Sifat ilmu tama kata usal dan kata napi tama kata kasad dan kata usal. Yang mengena tasdik sebelum nika tama kata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna rasul, dan tama tono adalah makrifatullah. Ya pun ilmu takluk anu leq rukun qalbi mau dua. Kasad aden betul-betul pelungguh pelinggih dateng jok dasan ketujuh niki, hati pelungguh niki betul-betul ingin bertemu dengan Allah. Ingin bertemu dengan Allah. Embe tak ingin bedait bareng Allah Ta'ala. Lamun di dunia jaq ngumbe-ngumbe alimne dengan no, ngumbe-ngumbe solehne dengan nike, hatta sorbanne maraq tepi, baokne ngeroh siq tanaq, jaq becerite kene waktu bedait kance Allah Ta'ala, temakan ni batu simpar. Emper ndaq bae. Jaq cukup-cukup. Sidengan sebarang-barang nike. Nah, jemaq lamun leq dalem kubur tu bedait kance Allah Ta'ala, pada percaye. Laguq araq cerite dengan semate-mate kubur becerite bedait kance Allah Ta'ala, kan, no? Araq? Ndeq naraq. Laguq badaqne ite siq tukang talqin. Sebadaq side. Wa anna liqa Allah Ta'ala lil haqqi haq. Eh, inaq cebeq. Neke jaq tebedait bareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan ie tujuan ngamate. Satu, selamet dari siksa. Dua, selamet dari siksa neraka. Telu, aden tame dalem surga. Empat, aden bau bedait bareng Deside Allah. Lime, aden mauq reda Allah. No, ie tujuan ngamate. Jawab pada tujuan saq ngaji-ngaji, ape tujuan ngasaq mate? Ape kudu bae? Nentol dengan imange, lamun dengan ngaji, ketuan dia masuk lekne, ape tujuan dengan mate no? Tujuan dengan mate no lime macem. Pire umi-umi? Lime. Biasa lime. Lime ma. Pertame, adeq teselamet laleq sikse kubur. Beh. Leqman malaikat dateng, baruq tindoq doang api subur. Tulang janggel, gomboq janggel api. Pelang empus api, jagung janggel api. Yang dia bersedekah siq jagung, dia bersedekah siq api, dia gomboq. No. Boleh coba, coba kuburi. Nah, nike pun Yan Hidayah masih side. Yan Hidayah. Nggih. Mauq ie tame selam. Gara-gara nemu hidayah, coba kubur dengan selam. Mauq tame kubur, dia tame kubur, run tindoq doang terungkup siq lolong jagung, api kepujul. Us, jagal siq gomboq. Beh, beh, beh. Nggih, ya. Nih, aku kena ni. Tiba ie dateng api, dia aku kena. Malik. Lengan kiri, lengan ie dateng. Pus, dua api. Jagal siq jagung. Beh, dia kita kena, dia kita kena. Mare-mare ie dateng, saya gagal melekat, kena. Due, mape aku secupu jauq, malah beleq dunie, beleq secupu ie. Laguq jang demen ie lantel langgi ite, janggel ite, empuk ite, dateng komboq maraq beleq dunie jari janggel ie. Nah, nike ruen napi ke artine ikhlas? Napi pokok kunci amal ibadah nike didasari dengan dasar ati ikhlas. Bebalu ite ikhlas. Ini rumun-rumun. Ini rumun. Jadi bajang sampai sekian tahun araq beda dalem ya ikhlas. Sehingga araq doang bagianne. Lamun bajang timuq merariq mate jari dengan soleh, bidadari empat. Allahu Akbar. Ya, percaya suruh baik, anak-anak pondok ni kalah. Lamun pade mangan bersihan bewet pade embun. Jari mahar meq jemaq leq dalem surge kance bidadari. Kekanak kamu nine-nine, lamun pade mangan teriq bewet pade embun. Jari mas kawin bije jemaq leq surge kance wildan. Wildan laguq guyur. Ya Allah. Ton, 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 sangkur-sangkuran nasi. Itu kanggo. Ndeq noah kakan nasi Ambon. Nggih. Mun tiang kakan nasi Ambon sih. Kalau gue empat piring sih tiang, lamun tiang ngasih nasi Ambon. Ya Allah, maka sampai dalam kakan nasi Ambon ni tiang. Sampai empat piring sebur kelor, sambel colet, rot-rot doang. Sampai empat piring, seminggu-minggu dia jauh aja, ndeq jauh kai. Laguq ruen tiang, marun jilbab linggih nike. Kuning. Yo makan ndeq kuneng lalo, panak ni balung tiang ndeq naraq. Kepiting dari kandang side, si mai side mangan empat piring ke. Pun namun hubung-hubung kenu. Dan elolak lolos tuan. Ndeq nuah beridap-beridap tiang ne makan sampai mai lolos mangan gamal. Lamun ruen tiang niki marun dagak telepung kanak niki kuning kai. Cerite lembah Tenggara, Deden Sampi. Ketok julu, ketok mudi. Dia jelatang kenu. Side. Malam-malam dia sopok jelo. Ya, lah, lagi dia. Inggih. Punya kamu begini. Nah, jadi tebau ada tengah, tebau datang ya, dia. Berari dia nyopot. Malah sekali dia boleh buat dulu. Ye be mandi buat dulu sih sekarang ngomong. Mbe jage baju mbe kotor. Tiang lemes mupek terus. Ya Allah, mare-mare tiang tegitaq sama sai niki saq lemes mupek no. Oh, ndeq tao kaken nasi Ambon anakku. Tepongkaan tengene beri pemongkaan maraq niki. Mesaq tiang, cara lain nasi kolek. Nasi julen apa nasi kolen? Nasi kolen, bener. Nggih. Iya, sine. Ndeq tao kaken nasi Ambon, anakku tiang tekeno. Yo, tapi yang mesaq tiang, mun anak dengan keluwe ini, empat lime anak nasi Ambon doang. Yang dua mesaq tiang nasi beras, mesaq tiang. Maka tidak idap tiang. Tiang malam-malam tiang timpes ke cangkong tiang, tiang ngerara, ngeroro duli, teduq-teduq. Gila idap kita doang ke. Tapi yang nasi beras, nasi Ambon nanti ya. Masya Allah. Nah, nikilah bapak-bapak lem kanak mangkin, 500.000 kali tegelingane, ndeq dengar-dengar orang kata. Tiang laeq araq sekali nebasain tiang saq Bakrullah nike. Usahaan, ketik. Berari tiang gelon napi tu, bun bot beret tu. Kaken, ye jari Mas kawin meq eraq leq surge. Tiang buntut seteri-teri leq pohon keramat tu. Tiang akan dateng tiang Mekah masih leq Syekh Karim, ngeno bahasene masih. Bebet-bebet itu lho. Itu jadi mahar kita nanti akan menjadi intan, menjadi zamrud. Nanti di hadapan Allah itu menjadi mahar bagi yang laki dan perempuan di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dokane di mana araq pan bau mele jauh perajaan-perajaan sama anu makin kadang-kadang makin lah jerak, kadang-kadang masih kan setengah belian aja tu sangkur-sangkuran anu. Keno-keno ni anak makin. Ya Allah, Masya Allah, paranan dia nunas rezeki nike. Nah, nikelah bapak-bapak tiang. Saq kedue, kalimah Allah beruq, pertama Al-Quran, kedua Zabur, ketiga Taurat, dan keempat Injil. Damel di dalam kata Allah dan kata Muhammad. Wah, jam 4 ni. Itu jam pira? Pira ni? Hah? 5 menit. Nah, niki lah. Niki ndaq pain ndeq percayain bapak-bapak, ibu-ibu. Leq bawaq kata Quran susunan kalimah Allah Muhammad, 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 Ha Muhammad, Mim Muhammad, Dal Muhammad, Alif Allah, Lam Allah, Lam Allah, Hu Allah. Araq leq nike terus tame kata sahabat. Sahabat gin jari isi surge. Dua seneng sebut sahabat simpan niki juga, mudah-mudahan ite ada teikuti jejak para sahabat niki araq siq Deside Allah gin jari isi surge. Sai sahabat tame leq nike? Sayyidina Abu, Sayyidina Ali. Nike. Abu Bakar, Usman, Umar, Usman, Ali. Baru Jibril, Mikail, Israfil, dan Quran, Taurat, Zabur, dan Injil. Terus Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Leq bawaq nike, Bapak Ibu, tame kaifiat sembahyang lima waktu. Napi nike? Satu, wujud. Tiada yang wujud hakiki, hanya Allah. Tiang bareng pelungguh wujud dan wujud majazi, tame kata wujud nike. Kedua, tame kata ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Sai mele ilmu dunia, sai mele senengan dunia, silaq pade beduean ilmu. Sai mele kemegahan dunia, silaq pade berilmu. Sai mele kesenengan di alam kubur, silaq pade nuntut ilmu. Laguq nggih, memang silaq iye nawa iye. Mangkin lamun kecimol jaq liwat saq ketujur, sepi dasar ketujur gubuk nike, leq rurung 2 taun. Lantung-lantung saq nyusuin berunan jangan 2 bulan. Nggih. Laguq lamun dengan ngaji, nah nikilah perbedaan akhirat dengan dunia. Lamun wah tecerita mun dunia niki selapuq dengan senang, bapak-bapak. Akalne bet, mohon maaf, si toaq-toaq nike sami nomor telekot. Kujaga kanak nen nafsi, ya. Padahal dia temenan nyeriut, sedara-dara berkaduk-kaduk. Nah, biarne. Cakong jarang terus, nike doang, celorong space, celorong space doang, mentebal kan. Padahal kena, ayo kujaga sebajang-bajang dan pada besiaq. Laguq ie paling demen mantu. Ya Allah. Nenek kaji. Apalagi dayang gunung. Wah. Duduk bebalu. Nggih. No, desa mati bila ketapang, no, kecimol pun side. Endeq naraq kanak pondok, sangat dengan 10 jalan lo. Palet kanak nike. Laguq kanak pondok 500-an hadir di bawah kubur nike. Dengan tolong Allahu Akbar. Kecimol masih deket paling sekediq taun kecimol nike. Wah, toaq odaq. Wah, toaq odaq jejek pemerintah kincune ruan. Wah, wah. Ndeq pengat, ndeq duduk pengat, wah salaq bayu melotot di mata. Ya, taoq tetentukan. Nikalah kali umi-umi. Mun dunia nike ndeq tulak, ndeq tulak lelah pete sengaq dikuasai oleh setan. Lamun niki side pelungguh pelinggih niki dikuasai oleh malaikat, bapak-bapak. Ya pun di antara sekian makhluk Allah araq sekediq pade mele nuntut ilmu. Kadang-kadang ya kena doang sebenarnya. Pas dengan dia lain-lain berburu tiang mulia apa harus segera di musara dengan di pendek terupi kan. Nggih. Maka tiang pendek dengan tiang. Nggih. Nggih, silaq bae beda. Dan pepade mai bewas silaq kena pendek nerumpin kau. Apa jalan kan? Lalu nggih silaq. Namun secara dengan berlaku tiang malah ya tiang heran si almarhumah lain Tuan Guru Bahar nike pas semak. Waktu saq merariq bijana terakhir, saq pang kepetaan isiq Lalu Asfari, keluarga Lalu Asfari nike saq teparan aran piagam. Aron tiang piagam silaq lamun mele, jaq pade mele mai tekawin bae. No, lamun mele mai tekawin bae, dendeq peta-peta tepiagam. Maka piagam tu ndeq nie jari neneq ten, kalau sadar. Laguq adeq pade taoq le bae. Padahal bilang jelo tiang betul leq Nabi paran di atas Belanda, Belanda apa? Apa nama? Belanda, kalau setuju. Yang ketoloan triplek, ketoloan apa betul? Kadang kali manuk ngeluk itu. Nggih. Nike. Harus silaq dendeq bae, dan tiang dua kaji, nggak cari tahu. Ada tahu. Ketinggian te Tuan Guru dengan tekenoq malik. Ya, jadi lamun ndeq naraq sekenoqne ndeq mele ya. Ndeq mele Lalu Asfari, ndeq mele anak si Asfari nol. Lamun ndeq mele silaq dendeq wah. Ndeq napi menut wah guru ada pade taoq. Sai atasan derajatne tinggian side kance tiang. La ilaha illallah. Oh, jadi lamun ndeq ngeno, pang dari kita semua bae. Urus nama apa? Belanda nike, lepas. Ini buka dalam lepas ya, sarung kalau nike, oh lepas. Buka-buka si lepas-lepas di julun dengan sekenengan, ya langsung sujud leq sesangkok nu. Lamun Tuan Guru Bahar nike punya piagam betatakan emas, tinta emas. Lamun ie tatakan sarung piagam jauh nana, calon napi tatakanne selage tulisan emas. Ndeq nie nenekku ni dan pakai salah sekali. Nih, kita nih. Langsung pada sujud balik lapure. Ke, apa melek dia malik? Lamun kureken ketinggian, akulah paling tinggi, lalu dia begawas aku dia ikut jadi lalu. La fadla li Arabiyyin ala ajamiyyin, wala ajamiyyin ala Arabiyyin, wala abyadin ala aswadin, wala aswadin ala abyadin illa bit taqwa. Yes, jawab. Ndeq naraq bedene bangse Serip dan bangse Said. Bulu ketujur amaq kangkung. Kance Lalu Bait. Beaq. Apa nenda? Nggih. Lalu. Ndaraq bedene. Bedeng bekulit bedeng kance bekulit putih. Bekulit putih kance bekulit bedeng. Kecuali takwa. Ente kena. Engkah tao ngarui tiang sapengan tiang. Bilang dateng sekenoq no tiang. Ya, apa bedene malik? Ya Allah, sepi kopak nike. Wah, tiang badaq si dendeq lalu agung-agungan lalu diriq de. Enaraq kenene timaq de bedoe piagam emas, pada Allah kin pelalah, ite pelalah nike, ite kena. Nggih, Masya Allah. Nah, kecuali silaq takwa doang wah jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa Bisirri wal alaniyah kendalikan. Adeq tetakut ke Deside Allah, leq waktun te bareng kance batur duit, dan leq waktun te bareng kance aku te mesaq-mesaq. Nikilah Bapak Ibu. Jadi, tame leq derike kata wujud dan kata ilmu dan kata nur. Ya, pun tiang becerite leq pelungguh. Lamun ndeqne bedait nurne dengan saq mate kance nur dengan, kance nur Tuan Guru, ndeqne mauq-mauq Tuan Guru. Ndeq mauq-mauq. Dakaq te miskin, mohon maaf, inaq dengan kaya. Dakaq te pade miskin maraq niki. Laguq nurte bersatu dengan para nur Tuan Guru, maka side akan datanglah. Saipun Tuan Guru yang akan diundangkan pelungguh, nike mesti akan datang. Sengaq nurte pade dengan nur Tuan Guru nike akan bertemu, akan memberikan kegamolahan urusan dari alam kubur nike dengan berkatne. Sengaq mohon maaf nggih, Tuan Guru nike base Nabi, mesaqne doang solat jenazah leq jenazah keluargante saq ninggal dunie, ndeq araq makmumne, laguq dimakmumkan oleh makhluk halus di belakangnya 1000 dengan. 1000 dengan jok mudi. Jadi makmumne Tuan Guru saq mesaqne solat jenazah nike. Nike makne Tuan Guru. Nike kelebihan. Lamun mauq empat Tuan Guru gen solatan jenazah keluargante, maka faqad wajabat alaihil jannah. Dengan saq ninggal dunie niki wajib wah jari tame surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nurte pade, nur pelungguh kance nur tiang pade maraq mangkin niki. Saq dateng langan Lombok Tengah, bedaitlah ie dengan nur tiang. Pade tate nur ilahi araq leq side, nur ilahi araq leq tiang, nur ilmi araq leq otak tiang, nur ilmi araq leq otak leq sirah pelinggih. Saq bapak-bapak niki selengan mbe gedeang pelungguh sampai dateng jok deriki, nur pelinggih araq leq sirahde, nur pelinggih araq leq dadan tiang pun araq leq otak tiang, araq leq dadan tiang. Bedaitlah nur nike, bersatulah dia di dalam kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sang niki taq tiang juluq jaq tiang tundang mangan. Nggih. Tuh, leq jauq gati, leq jelateng. Nggih, tiang tundang mangan. Leq periak, leq tiang. Nggih, endah deriki juluq nggih. Mohon maaf, lamun araq gen pade tiup aiq, silakan airnya saja ditiup, ndeq besuruq tepopot. Lamun tepopot lain waktu, setelah idap tiang nggih. Kenan dengon niki wani tiang, ndeq tiang girang betenaq-tenaq, mesaq tiang lakukan dateng jaq kanak niki kance tiang, tulung kanak tiang. Nike jalan tiang. Jadi, ndeq tiang wah istirahat bilang ngone ni. Ulih dalam deriki tiang sembahyang berjamaah kance bije jari pelinggih, terus temangan, terus begegas ketik malik jok deriki, Bapak Ibu. Nah, mawinan nike, pelungguh pelinggih kirane lamun araq jaq tetiupan aiq, silaq mangkin deraq sembahyang asar, tetiupan aiq pelungguh pelinggih, lamun bepopot jemaq lain kali ketik bepopot. Apalagi saudara, lamun anu satoaq wah araq sepan tiang baru. Bepopot. Pantok, pun si baru. Nah, mawinan nike, ndeqman tutuq niki jemaq kelanjutan, adeq ndaqne lelah dengan nganten nike, waktune solat asar, selesai solat asar, laguq lamun pelinggih, dagaq-dagaq kemudian, dagaq-dagaq demu sesadu. Mungkin, ya. Ndeq jadi masalah. Nah, nikelah bapak-bapak tiang, mohon maaf. Jadi nikilah kalimah Allah dan kalimah Muhammad, kalimah Allah dan kalimah akbar. Jadi, ampun becat tapal maraq nike, matur tiang siq beruq, jagaqlah tiangte bagus-bagus. Adeqne kekeluaran nike selalu dalam keadaan suci dan bersih, murni, bagus, dagaq saq ketujur, manike tekanduq. Nggih, silaq laguq lakoq julu epenne. Lamun ite lain cara belakoq, jage dikelempen, dan polak julu batur. Senantu, tebau kembang, masih sekarang sini. Ngek, berpujur no. Nggih. Gara-gara lakoq-lakoq julu batur, Pak. Wah, adat biase, biase pade lakukan. Mangkin tidak ada jadi maraq pengajian lain ibu-ibu, bapak-bapak. Mangkin ya sila, lamun dia bahkan naraq aran doang dasar ketuju mangkin. Ndeq naraq ketuju dapat disediakan nanti musila. Amun lain, niki sila niki deh bapak pondok niki, dia kasaq dengan dua ketuju barang-barang pelit turun buah pelit. Bahkan jadi sambin pedaran bapak dia lain kayak ketuju doang. Takkan empat ketuju pelit-pelit. Jadi malang-malang ketuju doang. Sing jari ketuju niki. Mangkin melek jadi ketuju. Kan jadi kelak-kelak ketuju mesengke. Ya kembe nampun ngaseng ketuju konon cerita bapak-bapak. Lamun manuk nike idup tanakan leq lolon nio atau leq lolon kaju, araq sebiji anakne mame, ie wah nike manuk urut dasar ketujur. Ene araq mangkin pade kedu botoh, ndeq botohane araq-araq sejuta due, 1 miliar. Si taruan. Bulu-bulune ndeq muteri. Nike, ie teparan aran buruk dasar ketujur. Ngeno masih manusiane, lamun memang tetu dengan buruk dasar ketujur, bawa-bawa mending. Nggih, pikir buruk dasar ketujur, ie basen peputiang lain keno tiang. Araq wah anak buruk dasar ketujur rezeki pirang. Laguq ndeqman wae jaq turun teriq kadu lonjong no pelot. Araq sebiji. Nike leq nyoh seleq atas bale nike. Mbe token manuk pecicik bae tiang. Mare kabar rindene turun, araq sebiji anakne, tujuh tiang segegale. Keceplok teriq pelot, ye burik. Araq niki ni naraq betaruh kali teriq, teriq, men bicara arok-arok segale nike. Pun teriq, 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 betu tiba odang. Pelot. Ike mbe nike ketuju nema. Ndeq mate dong ketuju ya, Bo. Iyalah riwayat dengan doa lain. Nah, mawilah nike lah. Sila tetutup siq doa julu Bapak Ibu. Mudah-mudahan sila sekediq-sekediq yang cerita pelinggih adeq betul-betul tame leq dalem dade-dade pelungguh pelinggih. Sengaq niki gen jari buku de, gen jari kitab de leq dalem hari yang akan datang nanti, bila Allah Subhanahu wa Ta'ala suruq pelungguh pelinggih baca kitab meq, baca kitab bi, tinggal dia terbaca dua kalimah Allah dan Muhammad, Jibril, Mikail, Israfil dan Israil, Quran, Taurat, Zabur, Injil, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Jadi terbaca Nur, Nabi Allah. Ha, nike terus dateng bawaq. Jadi pade bace, ndeq tulak jaq bacaan sisa-sisa. Sai, mari nike sila tutup siq doa. Mudah-mudahan kita berkah isi sida Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ila khairi qarribna wa 'anis syarri ba'idna waqdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa auladina wa zurriyatina wa ahlina wa ashabina wa amwalina wa kulla syai'in a'taitana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma'asy syahidin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismil Fatihah.